Blessed Assurance. Kuwag tinamnama, anasantuan, Gloria te Diyos sa nailangitan, itinatawid asalakan, Espiritu nan mangipasngay, daytoy sarita akan taak, Jesus kaskastit kararagan, daytoy sarita akan taak, Jesus kaskastit kararagan. Naliwanag to luken raksa, buyog ti parma tagamangkayaw, Angeles kapot langit yagdat, ayat ti Diyos awen ti imbat, daytoy sarita akan taak, Jesus kaskastit kararagan, daytoy sarita akan taak, Jesus kaskastit kararagan. Amin na sempa natulukak, ken Kristo tiyan ko asiraragsak, agur uray si kikitaan, ti gloria na ang napnot ayat, daytoy sarita akan taak, Jesus kaskastit kararagan, daytoy sarita akan taak, Jesus kaskastit kararagan. Akan taak, Jesus kaskastit kararagan, daytoy sarita akan taak, Jesus kaskastit kararagan. Kararagan. Thank you for watching. Please subscribe and God bless you.